Ya, cepat. Nah, cerita ya Pak ya. Biar teman-teman yakin. Selamat siang Bapak-Bapak Ibu semua. Saya ingin menyampaikan sedikit testimoni saja. Kira-kira beberapa bulan yang lalu saya tuh batuk. Saya nggak tahu mungkin karena alergi ataupun penyebabnya apa, nggak tahu. Ke dokter udah bosan lah makan obat juga. Saya waktu itu dikasih tahu sama Pak Daniel. Coba deh Pak. Saya cuma baru minum 1 kali loh. Kamis saya ketemu Pak Daniel. Kamis malam saya jadwal deh. Malamnya nggak pakai kelas dulu. Berapa tablet, Pak? Berapa tablet, Pak? 2 tablet ya? 2 pil ya? 2 pil ya? 2 pil ya. Saya minum, nggak begitu batuk lagi. Ya ada kali sedikit-sedikit. Berkurang. Jauh sekali. Nah saya sudah minum sampai hari Minggu sampai hari Sabtu. Ini hari Sabtu. Saya stop. Kemarin saya stop. Jadi kira-kira saya minum 9 hari ya. Sudah berapa pil, Pak? Kurang lebih. Kira-kira aja Pak ya. 4 kali 9 kan 36 pil ya? Ya kira-kira segitu lah Pak. Batuknya tuntas, hilang? Batuknya tuntas? Hilang ya? Enggak? Ya paling gitu doang gitu. Ya, itu biasa. Biasanya per jam Pak ya? Terus menerus Pak. Kadang-kadang nggak terus Pak. Oh, Terutama kalau malam itu, waduh, mengganggu sekali.